باهي يا عبد الرحمن. هاي اقعد كمل العبه. اقعد كيفاش تشرب يا عبد الرحمن؟ انتي تو باش تفطر راك يا عبد الرحمن. ايوه اقعد. تشرب تروبيك وشويه جو وشويه ياغورت معناها بوات دو. باهي اوكي. ايواش اما بعد راك باش تفطر لي ما تقوليش ما نفطرش هيك لومجه. باهي وتو يلزمك تتعلم ترقد بكري وتقوم بكري باش ما تمشيش تعب للمدرسه. باهي معناها السهريه نتاع الصيف انساها. باهي ايواش وهذا تسجلهم لك انا على الفيسبوك وانتي حل فيسبوك وقراهم اسمعهم كل ليله. باهي ايوه quand je à Martine pour chacun une bouche, des yeux, deux mains, deux jambes. Rien ne ressemble plus à un homme qu'un autre homme. Alors, entre la bouche qui blesse et la bouche qui console, entre les mains qui donnent et les mains qui dépouillent, où est la différence? Le cœur trop petit. Quand je serai grand, dit le petit vent, j'abattrai les forêts. وقت اللي يولي كبير الريح يقلع الأشجار. لطف يدونغي دو بوا وباش يعطينا الخشب. لا ما نحبوش خاطر الاشجار هذوكم كنز. به خاطر يخرجوا معناها الهواء النقي ويمتصوا الغازات وهيكم المنفس نتاع العالم معناها. فهمتش؟ À tous ceux qui ont froid, quand je serai grand, dit le petit pain, je nourrirai tous ceux qui ont le ventre creux. Si le pain manque et il fait froid sur la terre, ce n'est pas la faute à la pluie, mais à l'homme et ce dromadaire qui a le cœur trop petit. Jean روسلو هذا ظرفي قديم ياسر خاطر تو ما عادش يسخنوا بالخشب وبالعكس يحافظوا على الغابه ودرومادير ماهوش مشوب معناها باهي اما ميسالش نستحملوا معناها محفوظات قديمه مش مشكل. هيك التواصل بين القديم والحديث. لا كوليكسيون دو نيكولا. Tous les copains de Nicolas collectionnent des objets. Nicolas est triste car il ne sait pas quoi collectionner. Il raconte collection. هو يعمل في جمع الطفلة هدية. اي ليه ويمكن واحدة أخرى يعملوا في جمع معناها التحف ولا حاجات كيما توا البارح مي وراتك الجمع نتاع قطع النقود. عندنا قطع النقود مختلفة في الكلاسور نتاع العالم كامل هكا ولا ايه؟ علاش انت ما عطيتهم لي؟ وين خليتهم؟ ما نعرفش وين خملتهم. خملتهم في نفس البلاصة. برا جيبهم هيت. اي جيبها ترى خلنا نصوروهم. جيب فيسع الكوليكسيون برا فيسع اختفروح. ما صورتهمش. Un soir à table, mon père me demande est-ce qu'un de tes copains collectionne des cartes téléphoniques? برافو هيت لنا هيكم هما اللي خملتهم لكم وانا صغار. عملتهم المي وامين. تاح كوليكسيون ترى هيت تاع امريكا زيدا موجوده. تاع امريكا مش دولار قرش. هو ترى ابعد. اجا من نقل. خلينا نوريو للكاميرا. اغزر بالتيكه نتاعهم. والاردن فما اليونان وفما اسبانيا وفما ايطاليا. هانيه محمد امين السلامي ومي السلامي 2002 او فما تنابر زاده هنا زاده. هاني كوليكسيون نتاعهم والقطع النقديه. هنا فما الكوليكسيون هذه حتى من الصين موجود. وفما هذيك ليبيا. هذه نتاع نتاع ليبيا. نقطع الوسط. يعطيك الصحة. برافو هيك هي الكوليكسيون تاعنا. هذه طاسين. مازال عندي كلاسور اخر في السومون ما نعرفش وينو. طلعوج عليه. ترى حطوا غادي كلاس. انت ما خرجتش من تونس.
لا انا ما خرجتش، اما معناها باباتك يخرج يجيب قطع من غادي. اي ما خرجش لامريكا هو. لا ما خرجت، مازلت كان امريكي. اي اما لقيت غاديك قرش دولار. اي تو حطوها المره الجايه، يجيبوا نحطوه في الكلاسور. به ان سوار قرش دولار غاديك. ما يسالش. مو خاطر الدولار كانوا ديما الفلوس الكل يبدلوهم بالدولار، فهمتش؟ خاطر الدولار يتعاملوا به معظم البلدان، فهمت؟ وتوا ولاو اللورو، كان قبل الفران على نتاع فرنسا، توا ولاو باللورو، لورو معناها اوروبا الكل، فهمتش؟ Un soir à table, mon père me demande est-ce qu'un de tes copains collectionne des cartes téléphoniques? Oui, là, Laurent a une collection. Tiens, j'ai 3 cartes qui ont déjà servi. Tu pourras les lui donner. تو باش نشريو كارت نتاع تليفون، نحكيو على الكارتات نتاع التليفون. Nicolas, veux-tu finir le fromage? Me dit ma mère en poussant vers moi la boîte. Je regarde les 3 cartes que mon père vient de déposer sur la table et le couvercle de la boîte de fromage. Et tout à coup, j'ai une idée géniale. Je décide de récupérer tout ce que je peux. Boîte de fromage, boîte d'allumettes, autocollants, vieux stylos, carte postale, timbre. هذا كيف أنا ديما تجمع معناها متلوحش باش يجمع الحقوق زادة متاع الفرماج. Et tous les jours, j'apporte ma récolte à mes camarades. J'essaie de n'oublier personne, mais encore du mal à trouver les coquillages à Farid. J'attends les vacances au bord de la mer. Tous mes camarades s'imaginent que je ne collectionne rien, mais ils ne savent pas que depuis que je les aide à compléter leur collection, c'est les copains que je collectionne, récupérer, معناها تسترجع au bord de على حافة. Tout à coup, فجأة encore, لا يزال معناها مازال encore. Les ailes. J'apprends à reconnaître le GNC et le GV dans une phrase. J'observe et je fais des remarques. Paul, les 2 enfants habitent le même quartier et les meilleurs amis de Julie. Paul est le meilleur ami de Julie. Les 2 enfants habitent le même quartier. La mère de Julie vend des livres pour enfants. Les 2 amis ont lu tous les livres. قراو القصص الكل لي دو زامي كيف انا وياك في السنوات حتى السنه الثالثه، وحنا نمشيو ناخذوا من المكتبه، فرغناها المكتبه الكل وقريناها الكل كل ليله. اي رجعناهم احنا، ما فرغناهم في العلم، قريناهم وكل ليله نقراو حتى ب10 قصص. وانتي تبدا تقول لي باش يجيني النوم اقرا لي القصه هذه، عاود اللي بعدها يا عبد الرحمن يزيني تعبت، اللي بعدها. اما ملي مشيت لتونس وليت ما عادش تقرا، ما فهمتش القصه هنا. يا اخي دخلت قلت شبيه عبد الرحمن ولا ما يحبش يقرا القصص في تونس هيك، خاطر ما عاودت تكشف قراءه القصص. خاطرني والله نقرا في القصص. تقرا وحدك. احسنت به اقرا وحدك. لا فراز اي فورمي. تو يلزمك ديما تقرا المطالعه به. خاطر احنا ماناش في قراب للمكتبه. زاد انا نقرا للواحد، زاد انا نقرا قصص فرنسي. Bravo. Le groupe nominal sujet GNC. De qui on parle? Le groupe verbal GV. Ce qu'on en dit. Exemple, la mère de Julie, GNC, vend des livres pour enfants, GV. Les 2 amis, GNC, ont lu tous les livres, GV. Interdit aux brutes. Alex est une vraie brute à l'école ou pendant les jeux. Il nous oblige toujours à faire ce qu'il décide en nous disant c'est moi qui commande. يحب ديما يحكم في صحابه. هذا أليكس. brute راس اللحم كما يقولوا قاسي.
un jour, un nouvel élève arrive, c'est Emmanuel. Emmanuel ne sait pas encore que cet Alex est une vraie brute. Ras Kesah. Aussi, quand Alex fait tomber Guillaume, Guillaume, Emmanuel aide le jeune garçon à se lever. Quand Alex veut jouer au billet à sa façon, Emmanuel lui dit, il faut... ويعاون صديقه اللي الكسح ما وراهوش il faut respecter les règles du jeu لازم نحترموا قوانين اللعبة. Emmanuel demande un jour à Alex, veux-tu venir voir notre cabane? تحبش تشوف الكابان متاعنا معناها الدار الصغيرة مصنوعة من اللوح. Alex refuse, mais après un moment, il nous rejoint dans la cabane et nous dit, ملول ما حبش وبعد il nous rejoint في الكابان وقال, maintenant voici à quoi on va jouer. الآن سنلعب هكذا. Emmanuel l'interrompt et lui dit, c'est notre cabane, هذه راهي الكابان متاعنا. قص عليه. Ici on décide ensemble. هنا نقرروا الجماعة مع بعضنا مش واحد برك يكون بعنف. Ici tu ne peux pas commander tout seul. ما تنجمش تحكم وحدك. D'abord. D'accord. أيوة. Alex baisse la tête. طبس راسه. Puis il propose de nous aider à هيك البروت. ما وراوش لا هيك به. Alex baisse la tête puis il propose de nous aider à construire le toit de la cabane باش يبنيو سقف الكابان. Quand tout est fini وقت الكل شيء يكمل, Emmanuel nous dit, j'ai une surprise pour vous, regardez, عندي مفاجأة لكم, انظروا. Et il nous montre la pancarte qu'il a accrochée à l'entrée de la cabane. هاي البانكارت معناها كي البلاكة accrochée. interdit aux brutes معناها jamais باش يدخل راس كاسح. tout le monde applaudit. كلهم ولاو يسقفوا عليه ضحكوا. même Alex, حتى أليكس بيدو اقتنع اللي ما يلزمش يكون راسه صحيح. فهمتش؟ je cherche le mot brut. شكون اللي راسه كاسح وراسه حم؟ هيك بكش هذا يمكن. brut dans le dictionnaire. brut معناها هكا احنا نقولوا بغل. بغيت معناها راسه كاسح ما يفهمش. تبدا تقنع فيه ما يتقنعش ديما. لا ويحكم كان هو توجور دائما après فيما بعد ومي لكن Conjugaison. J'apprends à conjuguer les verbes en ER, au passé composé, au présent et au futur. J'observe et je fais les remarques. Il y a 1 heure, la pluie a cessé de tomber. عند ساعة البلوي وقفت على النزول. Maintenant, le vieux Gilani regarde avec tristesse sa maison inondée. شاف الشيب هذا جيلاني العجوز جيلاني avec tristesse بكل حزن داره معناها inondée معناها غارقة. Il appelle ses voisins pour l'aider. نادى الجيران باش يعاونوه. Dans quelques instants, tous les habits de quartier arriveront. Les habitants du quartier arriveront. سكان الحي جاو arriveront. Ils retireront l'eau et enlèvent la boue de la maison du vieux Gilani. نحاو الماء والطبعة من دار العجوز جيلاني. Je réponds aux questions. À quel temps sont les verbes de ce texte? Comment le sais-tu? J'apprends à conjuguer le verbe aider. Au passé composé, j'ai aidé. Tu as aidé. Elle a aidé. Nous avons aidé. Vous avez aidé. Elles ont aidé. هم عاونوا. Au présent, j'aide. الآن نعاون. Tu aides. Elle aide. Nous aidons. الآن نعينوا. Vous aidez. Elle aide. À la fin, ENT. تو في الفيتور. j'aiderai في المستقبل. سأعين. Tu aideras. Elle aidera. Nous aiderons. Vous aiderez. Elles aideront. À la fin, ONT.
Beaucoup de verbes se conjuguent comme le verbe aider, demander, consoler, respecter, donner. كلهم نفس الترمينيزون ونفس كي معناه يتصرفوا بالطريقة هذه، نفس الطريقة هذه. به matériel nécessaire de boules de pâte à modeler une معناها هكا كي العجينة نستعملوهم دو une lampe torche puissante lumière blanche معناها بيلة هكا تشعل lumière قوية. un miroir مرآة. un plat creux rectangulaire. plat creux كيف هكا معناها كي طبق rectangle. une feuille de papier. Remplissez à moitié la plat avec de l'eau. Installez le miroir comme sur le modèle. Fixez-le avec les 2 boules de pâte à modeler. Dirigez la lumière de la torche sur la partie du miroir qui est sous l'eau. وجه اللوميير معناها الضوء متاع البيلة للميروار اللي تحت الماء en tendant la torche comme sur le dessin. Tenez la feuille de papier blanc au-dessus de la torche. Un arc-au-ciel apparaît. فيها اللمحة هذه متاع أنك ينعكس معناها تنعكس الإضاءة على الماء والميغوار. تلقى قوس قزح اللي هو هذا l'arc-en-ciel. فهمتش؟ un arc-en-ciel. tenez وهو يجي علاش يجي جهة ينجم يجي هو جهة ديما يطلع في السماء وكثيرتها جهة البحر خاطر البحر عبارة على مرآة. tenez la feuille de papier blanc au-dessus de la torche. un arc-en-ciel apparaît. Modifiez la position du miroir et de la torche pour avoir un bel arc-en-ciel. bravo. ب هذا شميزل موديول 4. احنا موديول 4 مش باش نقراوه مازالوا ورقتين. به كود دو بيتون كود نتاع المترجل. pour traverser va jusqu'au passage pour piétons. باش تقص الكياس امشي لك الطريق المخصص للمترجلين اللي بالابيض مدهون في الكياس. à un croisement traverse une rue et puis l'autre كي تلقى مفترق متاع طرق ابدا شق الطريق الاولى وبعد الطريق الثانيه في المكان المخصص للمترجلين. même sur un passage pour piétons, regardez bien de chaque côté et de la route avant de traverser. حتى في الباساج نتاع البيتون يلزمك تدور راسك على اليمين وعلى الشمال باش تشوف الكراهب باش ما تغلطش باش تشق مريقل. si tu fais tomber quelque chose en traversant وقت اللي تطيح مثلا الشابو نتاعك في الطريق وانت تشق الطريق ما ترجعلوش ديريكت. ne cours pas pour le ramasser. ما ترجعش بسرعة باش تلمه. regardez bien d'abord. شوف الساعة اليمين وعلى اليسار s'il n'y a pas de voiture. شو ما وردوا بالك السيارات على اليمين وعلى اليسار الساعة قبل. وإذا طيحت والكهرباء جات ميسالش خليه يتعدى تحت الكهرباء ما يجرى شيء. المهم انت حياتك لاباس. لا ويكسرها مثلا انا طيحت مش مشكل لعبة بمليار ما حشتيش انت تسوى اكثر من مليار. فهمتش؟ traverse quand le bonhomme est vert. تشق كان وقت اللي يبدا الانسان المرسوم على اشاره الضوء اخضر. traverse quand le bonhomme est vert. alors le feu هذا بالنسبه للفواتور. alors le feu pour la voiture est rouge. كي يبدا الانسان اخضر يبدا الفواتور روج وكي يبدا الفواتور اخضر يبدا الانسان احمر معناه ما يتعداش. sur le trottoir marche près des maisons et non pas au bord de la chaussée. على التروتوار ما تمشيش قريب للكياس.
فهمتش؟ امشي قريب للحيط كيما انا المره اللي فاتت في المهديه من الذكاء متاعي انا كي خطفت الدوره على اليسار وانا مشيت نشري في الخبز من الكوشه، وانا ديما كي نخطف دوره مضيقه، انا خطفت الدوره وشديت الحيط وكيكا وطالعه معناها كريته بحصان يجري كي لقى روحه معناها الحمد لله ما جانيش، كي لقى روحه معناها باش يدخل في الحيط وهو الحصان معناها ما ارادليش انه يدخل فيا ويدخل بنفسه وينتحر في الحيط، مشى ديريكت في الطويل في الطريق هكاك. انا ومنعت روحي ومنعت الحيط ومنعت الحصان ومنعت السائق نتاع الكريته اللي متهور وطالع يجري هكاك، فهمتش؟ وربي يحمي الكل. J'apprends à écrire معناها تلقى الخير في الحصان وربما ما تلقاش الخير في الانسان. Des noms féminins qui se terminent par IE, E l'accent ou E أخرى ou UE. Ben, j'observe et je fais des remarques. Emmanuel et Julie, à la fin IE, sa meilleure amie sont dans le jardin et ils jouent à la course. Ils jouent à la course. Il joue à la course aux tortues. Chacun place sa tortue au bout de l'allée et une laitue à l'autre bout. جابوا خاصة وباش يبداو يعملوا كورس نتاع tortue sous la fête. La plupart des noms féminins qui se terminent par le son IUE, l'accent s'écrit IE comme toupie. هذا نون فيمينا معناه مؤنث. بوجي ديما على فان اي او. باهي اذا كان على فان اي تزيدها او او. باهي كوم الي اذا كان على فان او تزيدها او اخرى. ايدي او اكسنت ايغو او او. بوبي دوز او. ما فهمتش؟ وكوم تورتو بالاو تزيدها او خاطر نون فيمينا. ليتو رو ليتو هذه الغو. توبي هذه. بوجي بوبي تزيدها ديما الاو. مازالت هذيك. Page vocabulaire, je mets ensemble le mot de la même famille dans les maisons. Généreux, la solidarité, la collection solidaire, collectionner, la générosité. B. Je complète sur mon cahier les phrases par reçoit, donne, remercie. Un voisin reçoit des couvertures à Monsieur Gilani. Voilà, donne des couvertures à Monsieur Gilani. Monsieur Gilani remercie des couvertures de son voisin. Reçoit des couvertures de son voisin. Monsieur Gilani remercie son voisin. B. Je lis les expressions encadrées et j'écris ce qui dit chacun de ses enfants. Merci beaucoup. Excusez-moi. S'il te plaît. Pardon. شفت محلاهم قداش هم متربين. حتى احنا متربيين ما نتعلموا منهم. Riquet est jaloux. Il veut être malade pour avoir beaucoup de jouets comme sa sœur Aline. Pour croquer le monde entier, composer menu varié. Trop, c'est trop, et trop peu n'est pas assez. Buvez plusieurs fois dans la journée. Évitez les faux amis, succès, graisse et compagnie. Marchez. Et 3 fois n'est pas assez. J'écoute mon cœur me dit ce qui lui plaît. La cicatrice, une croûte assez laide et sur la cicatrice, Jeanne l'arrache et saigne, et c'est le son caprice. Elle arrive montrant son doigt presque en lambeau. J'ai, me dit-elle, ôté la peau de mon bombeau. Je la gronde et elle pleure, et la voyant en larmes, je deviens plat. Faisez la paix, je rends les armes, Jeanne, à condition que tu me souriras. Alors, la douce enfant s'est jetée dans mes bras. Victor Hugo, mahlé, Victor Hugo.
مامي هذا مامي نقراوه المرة الجاية موديول 4 وصلنا. لا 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 لا. اي باهي دقيقة توا هذاك هاو فيسا موديول 4. استنى دقيقة. لا لا. اهو دقيقة.